Dimoun, bienveni de retour pou kontiniasion nou public hearing. Nou pe pran Livestock Trust Fund e nou ti'nn ariv lor kestion Onorab Gill. E avan nou pran poz, PS ti pe koz lor size subsidy. So, mo pou demann Onorab Gill pou repran so bann, pou pran so bann kestion ki swiv. E apre, nou pou pas laparol avek Onorab Arissol, ki ti osi ena kestion lor sa size. Onorab Gill. Mersi, Mister Chair. Mersi, PS, pou larepons. Lor kote subsidy, nou'nn fer konpran pou dir i ena enn som 22 milion ki'nn depanse, 13 milion ek 22 milion pou 2019. E pou 2020, 21, nou'nn gagn dir i ena 28 milion, ler ou met pork ek poultry toulede. E prezan mo pe gete, vi ki ou lexplikasion pou proze i kler, me selman pou subsidy, nou'nn zis dir subsidy, me selman nou pa'nn donn kwa ki kouver anba la ler nou pe dir sa. Petet ti a bon pou benefis bann dimoun, klersi sa, kwa anba sa ki zot donnen, silvouple. Apre, ma demann lezot kestion. Mersi. Mersi, Onorab Gill. PS. Mersi, Onorab. Mersi, Chairman. Pou subsidy, ma koumans depi le komansman. Subsidy ti koumanse spesifikman 2018, avek sa Comprehensive Agriculture Development Plan. E dan sa subsidy, ti ena targetman spesifie pou bann abatwar karkas fi avek abatwar slaughter fee. Savedir, nou ti'nn kalkil sa lor feed conversion ratio, setadir lakantite manze ki enn zanimo, poul oubien koson pe gagne, e sa subsidy ti vinn lor la. E sa ti maintenir e ti pe ed bann fermie. E par kont, ler nou ti antre an 2020, Covid i antre, e vwala ki tou bann inputs, akoz nou tou nou kone nou bann fermie, tou inputs nou inporte. E sa i fer ki manze zanimo ti'nn monte, e mem ou bann DOC, savedir ou bann day-old chicks, ou bann ti poul, tou ala ti'nn monte. Setadir, ti'nn sorti, enn ti poul ti'nn sorti 12.50, e monte ziska 24 roupi, e mem plis. E gouvernman ti pe subsidize sa diferans. E mem lor kote manze zanimo, ou ti gagn bann manze zanimo, par exanp, ki'nn sorti 345 roupi, ki'nn monte pou 600 roupi. E gouvernman ti pe subsidize sa diferans. E mem transportasion pou inner islands tou. Setadir, si enn fermie lor Praslin, oubien La Digue, i aste enn bal manze zanimo Mahé, gouvernman i met 25 roupi lor sak bal manze zanimo pou al lor inner islands. E sa ti'nn antre avek lebi pou, parey mo pe dir, pou ed fermie enpe pou sa sok Covid. Me par kont, nou'nn vwar ki bann pri, bann inputs inn kontign grinpe, inn kontign monte. E sa i fer ki 2020, nou ti war ki sa kantite subsidy ki nou ti pe peye inn monte. Apre, ma fer nou FC koz bann diferan pri, en, ki inn kontign monte, e ti'nn ariv 85 000 lane pase. E sa lane la, nou pe prozekte ki i pou mont plis ki sa. E i ena bann travay ki nou pe fer internally, ansam avek Minister Finans, pou ki nou rod bann fason ki nou fer sa subsidy vinn sustainable. Akoz ler ou asize, ou pe get sa lavites ki pe monte, i pa sustainable pou gouvernman, en, i pa sustainable ditou. E ou bizin fer fason ki gouvernman i benefisie avek sa subsidy, savedir pou prodiksion lagrikiltir, e mem bann fermie i benefisie avek. E la nou pe travay lor bann fason ki nou kapab redwir, fer desann sa subsidy, selman akoz ou pa pou kapav koup subsidy overnight. E pou ena tro boukou, pou ena enn sok. Ou bizin travay ansam avek bann fermie, fer zot fer bann fason ki zot vinn pli efficient dan zot laferm. E mem ankouraz bann lezot akter. Akoz la, pou lemoman, nou ena prinsipalman trwa main supplier of animal feed avek DOC. E ler ou ankouraz bann lezot akter pou antre ladan, i pou ena enn eleman lor pri tou. Savedir nou pe get tou bann alternativ ki nou kapab redwir subsidy pou ki fermie benefisie e mem gouvernman benefisie. E parey mo pe dir la, si nou pa fer serten mitigation measures, ou pou war ki ou pou ariv apepre 100 milyon ki nou bizin fork out pou fer payment of subsidy. E la, nou pe tir mem dan nou bann proze kapital Departman Lagrikiltir. E sa, i pou afekte ou bann proze, par exanp, proze semin, proze drenaz, program irigasion, ki nou mete pou fasilite bann diferan servis nou bann laferm. E ma les FC koz lor bann sif. Bon, ki'nn fini tabile bann sif, ma les li koz lor la. Mersi, Mister Chairman. Mersi boukou. Madam Kat. Pou lane 2019, nou ti pey subsidy lavaler 9 milyon. E an 2020, nou subsidy ti monte, ti'n ariv 29 milyon. Me par kont, 2021, nou war enn gro logmantasion, ki fer ki'nn monte pou ariv 85 milyon. E nou bidze ki nou ti'n gagne pou nou pey subsidy ti selman 17 milyon, ki fer ki parey PS pe dir, nou bizin fer fason pou nou var larzan from proze, pou nou kapab fer enpe sa bann peyman subsidy pou ki fermie pa gagn afekte. Mersi. Mersi. Onorab Gill, apre mo le donn Onorab Arissol laparol. Onorab Gill. Mersi, Mister Chair. Mersi, PS, pou larepons. Zis selman nou bizin konsian ki sa bout subsidy ki zot ti pe fer pou fermie, i osi kontribie pou alimanter, pou popilasion. So, mo santi petet sa i devret nou core point ler nou pe pran desizion, pou petet sa i kontigne, sa availability pou popilasion i kontigne. E petet nou rod bann lezot alternativ ki nou pe fer ozordi ki petet, parey ou nonm capital project, petet pou enn serten peryod letan, capital project i kapav petet gagn put on hold. Me selman sa i bann kestyon ki zot a deside, me selman si nou pran kont pou dir sa subsidy, so kontribision ki ti pe fer pou popilasion, nou pou realize ki petet nou bizin vreman dig deep pou sa alternativ ki nou pe fer. Alors, i vre, subsidy pou monte, me selman, i enn kiksoz ki i demann boukou refleksion avan ler nou tous li. Akoz si nou pou pran direksion kot nou pou bizin koupe, nou pou bizin ena alternativ pou fermie. E si nou napa alternativ pou fermie, mo krwar aprezan nou problem pou double. Enn, nou pou napa nanye pou siport zot. De, nou alimanter osi pou redwir. Alors, prezan donnen ki ou dan sa crossroad la, ki ou pe mazinn fer pou, dan konbien letan, petet ki ou ekspekte, sey rod enn solision, petet pa long term, me selman kour term pou nou kapab navig sa peryod la. Mersi. Mersi. Prenan kont ki Livestock Trust Fund, i ena enn rol inportan vizavi sa, e nou pe konsider accounts Livestock Trust Fund, li pou ena enn linpak lor so kont lane prosenn. So, sa kestion la, sa lane, so petet si ou kapav reponn sa kestion, PS. Mersi Onorab, mersi Mister Chairman. Sa, pou nou fer bann realignment, bann mitigation measures pou subsidy, i enn travay ki nou'nn komanse depi lane pase, depi out lane pase. Nou ti pe donn bann hint, akoz nou ti'n vwar, nou ti'n prozekte ki sa subsidy, i ti pe vinn, ti pe debord inpe, akoz ler ou pe get bann pri komodite. Par exanp, mo pe dir ou, ler ou rate of foreign exchange ti'n koumans aranze, ou rapel dan tan Covid, apre foreign exchange ti'n koumans aranz so lekor inpe. Apre enn lot zafer inn antre, setadir ou cost of freight. Cost of freight ti mont ziska par 300%. E sa inn fer nou debout inpe deryer pou dir, be, ok, kiksoz ti pe aranze, selman cost of freight inn antre ladan, e teni inpe gete ki manier nou kapav aranze. E nou ti'n ale, nou ti'n fer plan, samem sa bidze pou subsidy sa lane, ti selman 17 milyon. Akoz nou ti'n fer plan ki sa, i pou kapav soutenir nou inpe avek Covid ki pe al inpe. Me selman par kont, apre nou vwar ki lager Ukraine inn antre. E tou nou inputs, i sorti, nou konnen ki Ukraine i pli gran producers of animal feed, of cereal, savedir ou bann soya, ou meat, wheat bran, tousala i sorti laba. E nou major supplier ki fer manze zanimo isi, so zot bann raw material i sorti Ukraine, bann pei, Russia tou, li osi zot enn gran producer. E source ti pe gagn fer ziska down South America. E sa distans avek cost of freight, i fer ki ou bann manze zanimo, si ou al online, ou tape, ou pou war ki bann pri komodite lagrikiltir e manze zanimo, i pe kontigne, i kontigne monte. E vwala ki nou dir, be ok, nou pou bizin tenir enpe sa subsidy e retravay lor la. E nou ti donn lekor enn deadline ziska Zin sa lane pou nou kapav travay lor enn serten kiksoz, pou nou redwir enpe sa subsidy. E antretan ki nou pe fer sa, parey mo pe dir ou, servi from nou bann capital project budget. Savedir, i ena enn ta travay ki pe gagn fer ansam avek Minister Finans, pou nou kapav ed fermie. Akoz ki arive, nou target se pou ogmant prodiksion lagrikiltir, both crop avek livestock. E i pa pou donn nou lavantaz pou nou vwar ki nou ena enn bes dan rediksion. Akoz ki ou pou vwar antre, ou pou vwar bann komodite inporte ki pou antre. E nou, nou rol se ki travay ver sa direksion. Ok, PS, mo pou les bann manm antre enpe lor kestion. Onorab Arissol. Mersi, Mister Chair. Bonzour, PS, avek ou lekip. E bonzour tou bann dimoun ki pe ekout nou. Chair, parey ou'nn dir taler, avan nou fini, pou dir, ena enpe leokri yer swar in regards to Livestock Trust Fund. Be mo kestion anvi retourn enpe lor la. Mo anvi demann avek PS, parey letan mo pe get dan liv Oditer Zeneral, li dir ek nou, Livestock Trust Fund was set up in 2010 with objectives of providing assistance to the livestock and agricultural sector. Be taler mo'nn tann ou dir enn kiksoz in regards to sa. Mo'nn tann ou dir pou dir larzan gagn servi pou bazar Sir Selwyn Clarke, pou met enpe parasol oubien kouvertir pou bann bazardie, kekfwa ki ti santi zot dan enpe problem in regards to soley oubien lapli. So, be mo kestion, mo ti a kontan demann ou, akoz i dir larzan Livestock Trust Fund inn gagn servi pou asistans bann livestock agricultural sectors, be selman ou'nn servi sa pou fer enn lot kiksoz in regards to sa. Dezieman, mo ti a kontan demann ou, eski subsidy ki nou pe koz lor la ozordi, ki fermie pe demande deor, eski i zis subsidy Livestock Trust Fund, par exanp, oubien i osi la, oubien i larzan ki sorti dan Consolidated Fund, ki nou, nou apel sa kof gouvernman, ki gouvernman ki pe supply lor sa? Mo deziem pwin, mo trwaziem, mo dernie kestion pou lemoman, Mister Chair, mo ti a kontan demann ou, an vi ki yer swar ena enpe leokri, mo ti a kontan demann ou, an term PS, eski bann fermie ki sipoze gagn asiste, i sipoze, mwa, Sandy Arissol, ki ena de koson, kat bef deryer mo lakaz, alor SBC pas kot mwa, interview mwa, e mo dir mo pou vann tou mo prodwi, mo pa pe gagn asiste, oubien sipoze lasistans pou bann fermie ki anrezistre avek lagrikiltir, par exanp? Mo ava aret la, Mister Chair, mersi. Mersi, Onorab. PS. Mersi, Onorab. Mersi, Mister Chairman. An relasion avek sa larzan subsidy, ou'nn fer sorti bien klerman, e ti gagn fer avek lebi pou ed bann fermie dan bann moman difisil. Par exanp, sa bann external shock ki nou pas ladan, e mem avek, parey mo'nn dir avan, avek kontrol enpe linportasion. Prinsipalman kontrol linportasion. Me dan 2018, 2019, sa larzan gagn servi enpe pou bann lezot aktivite, parey mo mansione, parasol dan bazar. E sa inn vinn avek lebi ki larzan subsidy i ti la, e bann fermie dan bazar, zot osi, zot sa next phase of production. Setadir fermie, zot prodwi lor zot laferm, apre zot bizin vinn vann bazar. E ou plante pou enn outlet, e vwala ki nou dir bazar i tonm anba Lazans Lagrikiltir, e la i Departman Lagrikiltir. Nou bizin soutenir sa sekter dan tou son chain. Savedir from farm to fork. Savedir depi ler ou met semans dan later ziska ler ou vann bazar. Samem sa larzan inn gagn servi enpe pou bann aktivite bazar. Selman, par kont, sa larzan subsidy inn gagn servi, sa, se prinsipalman pou soutenir bann fermie avek sa subsidy. Savedir sa larzan levy ki nou anmase, i gagn servi prinsipalman pou soutenir nou bann fermie. E issue ki'nn arive, se ki avek sa bann sok ki nou'nn vwar, Covid e mem la, sa Ukraine, e plis larzan pe sorti ki pe antre. Setadir, nou pe pey plis larzan subsidy from sa Livestock Trust Fund, ki lakantite ki pe antre atraver inportasion. Akoz ou pa pe gagn sa sitan inportasion avek sa bann evennman ki ti'nn pase. La, inportasion pick up inpe. Apre sa, subsidy, ou kapav get li la, i parey, plis ou fer prodiksion lokal, plis ou levy vinn pli tigit. I ti'nn gagn kalkile koumsa. Akoz pli fermie prodwi, pli inportasion i vinn pli tigit, pli ou subsidy aranz so lekor, sipoze balans. E vwala kot nou larzan subsidy, parey nou pe dir, i pa pe antre sa kantite ki nou pe donnen, e nou bizin tir la pou lemoman. Ou rapel lannen pase nou ti tir inpe dan supplementary budget, nou ti vinn demann inpe, konbien ti demande, apre 50, 50 million, vwala. Nou ti demann 50 million Lasanble pou nou kapav ed sa subsidy, ki ti fer, ki ti mont ziska 85 milyon. E la sa lannen, pou nou tenir inpe, pou nou kekfwa pa vinn demann boner, nou dir nou ava tir dan nou bann capital projects, pou ki ava ede soutenir, anmemtan nou pe fer serten travay. Ou war sitiasion ki nou ladan, ou bizin kalkil bien pou ki ou pa vinn enn fason kot ou pou napa laviann lokal e bann prodwi lokal. Mersi. Mo ena trwa manm ki pe lev lame. Mo pou donn Onorab Arissol sans pou demann so siplemanter. Apre, mo pou ena Onorab Mondon, Onorab Labrosse e Onorab Romain. Sa size i enn size ase inportan, ase relevan, so mo krwar bann manm pou le demann kestion lor la. Me selman, nou pa pou kapav pas lapremidi an antie lor zis sa size LTF. So, mo le demann bann manm, demann zot kestion presi e to the point. Onorab Arissol. Mersi, Mister Chair. Presi, to the point, parey ou'nn dir. Mo ti a kontan zis kontign lor sa ki Onorab Gabriel inn komanse. In regards to board without a mandate, mo ti a kontan demann enn kestion in regards lor la, parski parey Oditer Zeneral pe dir ek nou, ti napa enn board, me selman dernie fraz, li dir ek nou, Mister Chair, to note that during this period, some payments were authorized by the board. So, mo ti a kontan enn ti explikasion lor la, si ti napa enn board ki ti, mo kapav dir, ki ti kredib oubien enn board ki ti devret la, me selman ti ena peyman ki ti gagn fer. Mo deziem e mo dernie kestion, Mister Chair, mo ti a kontan dir ek PS, si ou rapel pou dir an 2014, ti ena SI ki ti sorti, SI 35, lor Livestock Trust Fund Amendment Notice 2014. Pou bann fermie ki pe ekout nou laba deor. Ou kone parfwa bann linformasion pa gagn pase avek bann fermie. Ou kone sa SI, ou kone ki ti dir, Mister Chair, parski letan Livestock Trust Fund ti gagn etabli, ti gagn etabli pou provide assistance to the livestock and agricultural sector. Apre 2014, SI sorti ki dir, "The Livestock Trust Fund Notice 2010 is amended as follows. A, by repealing paragraph 4 and substituting therefor the following. The object of the funds are to assist financially, A, the research, development and capacity building of the agricultural sector. B, the buildings of roads, irrigation, water storage and drainage system for farmers. C, the insurance scheme for farmers. D, part of the slaughtering cost of the abattoir." Mo krwar sa bann linformasion, Mister Chair, kikfwa nou, kouma Lasanble, ki pe fer enn travay, e pou bann dimoun ki pe swiv nou deor, bann fermie konpran pou dir akoz azordi pa neseserman nou ena sa kantite larzan ki zot ti gagn dir pou dir Livestock Trust Fund pou fer pou zot kouma fermie avek zot zanimo, be zisteman inn gagn amande e inn gagn fer pou servi dan tou lezot fason ki bann fermie bizin pou servi. Me se pou sa rezon ki azordi, si sennde pa pe gagn lasistans, be parski ena de trwa fermie avan mwa ki'nn gagn semin, ki'nn gagn delo, ki'nn gagn irigasion, kiksoz koumsa. Ok, Onorab. Mersi, Mister Chair. Ok, sa dernie bout pa ti tro to the point, me selman PS a reponn. Mersi. Wi, an relasion, mersi Onorab, mersi Mister Chairman. E an relasion avek ou kestion, mo not sa bout ki sa larzan ti pe gagn servi pou tou bann lezot kiksoz lagrikiltir. E sa, parey mo pe dir, i integre tou. Akoz i ena sa nosion laba deor ki Livestock Trust Fund, akoz i ena livestock devan, li sipoze zis pou fermye livestock. Me ler ou pe gete, lagrikiltir i integre li. Parey sa bann lamannman ki ti gagn fer, i pou drenaz, irigasion, e livestock tou, akoz ler ou fer en irrigation scheme, ler ou ena bann baraz, bann rezervwar dan bwa, i pou deservi both crop avek livestock farmer. Savedir, ou pa pou kapab definitivman fer en rezervwar oubien en dam zis pou en fermye koson. I pou deservi tou fermye dan sa rezion. Setadir, vwala, kot i donn sa Livestock Trust Fund plis son linportans anver lagrikiltir, setadir pe teni tou lagrikiltir ansam. E ou premie kestion ki ti demann mwa, i bann peyman ki ti gagn fer, par exanp, pou pwasol ek lezot kiksoz. E sa bann peyman, inn gagn aprouve, e akoz ou ti war ki a sa letan, se ki bann invoice ti gagn amase, e ou ti ena ou chairman of the board avek ou minis ki ti pe aprouve, ler board ti'n fini gagn tire. Mersi. Mersi, Misie Nancy. Mo pou donn Onorab Mondon. Presi and to the point. Mersi, Mister Chair. Mo kestion zisteman, i sorti dan sa SI kot Onorab Arissol inn dir ki ti fer provizion osi pou resers, devlopman sa sekter. E mo anvi konnen ki konponan, ki poursantaz sa fund inn gagn servi pou fer okenn analiz ekonomik sa sekter pou vwar ki manier nou kapab amenn li lor enn letap modern pou kapab amenn sa prodiktivite e sa modernizasion pou vinn pli efikas pou sa sekter. Enn fason ki nou kapab retir bann benefis olie zis pe servi zis pou donn subsidy, petet met lanfaz lor la. Mo ti anvi konnen ki konponan zot servi pou sa. Eski zot fer ziska prezan e ki zot pe mazine fer? Mersi. Mersi boukou, Onorab Mondon. PS. Mersi, Onorab, pou kestion. Mersi, Misie Chairman. Lor kote resers, bann diferan proze resers ki gagn soutenir par sa subsidy, se ki nou ena sa bann modern farm prototype ki nou ti fer. Setadir nou ena Praslin, obor biro lagrikiltir Praslin. E ti ena enn lot nou'nn fer ki bor? Lasemans, vwala, pou bann program lasemans, bann young farmers. E setadir pou ki nou ankouraz resers e mem pig genetic, ena sertin travay ki nou'nn fer lor la avek larzan subsidy. Akoz lagrikiltir i depan tou lor resers. Lagrikiltir i enn lart, i enn lasians tou, i dinamik. E ou bizin amenn bann nouvo eleman ladan pou ki ou kapab ogmant prodiksion. Nou tou nou konn nou kondision Sesel, ou pa pou kapab ogmant prodiksion lagrikiltir an servan kantite later ki nou ena. Nou napa later, e sel fason pou nou ogmant prodiksion, se atraver resers, atraver high crop yielding varieties, atraver sistem irigasion, atraver teknolozi, control environment e tou sa. Sel fason pou increase lagrikiltir Sesel, i atraver teknolozi ek resers. E vwala, sa eleman resers from subsidies inn antre ladan. Mersi, Misie Chairman. Mersi, PS. Onorab Romain, apre Onorab Labrosse. Mersi, Mister Chair. Mo pou retourn, PS, mo pou retourn enn ti kou back lor kote manze zanimo. Parey Onorab Arissol inn fer sorti, si mo'nn vwar lor televizion yer swar. Li enpe inkietan, mo konnen sitiasion koumsa. Me selman mo pe gete si zot inn fer enn survey oubien zot pe mazinn fer, pou regarde, konnen ler enn sitiasion i pe deteryore dan enn pei, normalman, parey zot inn dir, ena trwa lakonpagni ki pe inport manze zanimo. Sa mo'nn tann zot dir. E biensir, zot pri varye, mo mazine, i depan ki bor zot pe fer vini zot manze. E gouvernman ti pe ede atraver subsidy, la sitiasion pe agrave. Eski zot inn pe fer enn survey pou gete si zot pa intervenir, biensir, ou'nn dir pli boner ki plis linportasion pou arive, kot plis nou deviz pou al deor, e plis prodwi inporte pou antre dan pei, e biensir lokal pou phase out, si i kontign koumsa. Si zot, mo retourn back, zot inn fer enn survey, oubien zot pe al fer, ki pou regarde, si zot step in, zot ede, ki a koup enpe plis sa linportasion ki si zot pa intervenir, mo konnen i pou mazinn enn tipe lor kote finansman. Selman sa i tanporer, hein, parski sitiasion ki fer, hopefully, ameliore ase vit, ki si zot pa intervenir, sitiasion i pou pli grav. Enn tipe dan sa laliny, si zot pe mazine pou, i pou kout zot boukou, wi, me selman pou sov sa sekter zanimo, kouma mo tann zot touzour pe dir, zot pe al vann tou zot zanimo, zot pe al phase out. E biensir, zot pou fer sa, biensir, zot pou perdi zot travayer, travayer pou napa lanplwa. E mo kone, si sitiasion i koumsa, gouvernman pa kapav, li pa kapav, be selman mo krwar enn gouvernman responsab, li pa pou les enn kiksoz koumsa agrave. So, mo enn tipe dan sa laliny, zot pe mazin balans enn tipe, gete, zot pa intervenir, kikfwa dan lefitir zot pou perdi plis lor kote linportasion. Apre, nou pou perdi tou nou bann fermie ki fer elevaz zanimo. Mersi, Mr Chair. Mersi, Onorab Romain. PS. Mersi, Onorab. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, mo a fer enn kiksoz kler. Subsidy, i pou commercial livestock farmers. Setadir, nou bann commercial livestock farmers, zot tou, zot pe benefisie avek zot subsidies. E par kont, nou ti pe war ki dan lepase, ou ti ena enn lalis, kot ou ti ena enn fermie ena de koson, 200 poul, 50 poul, zot ti pe benefisie avek sa subsidy tou. Me la nou pe dir sa commercial livestock farmer, savedir zot tom dan sa kad kot nou pou, zot pa pou war zot pe ferme. Akoz zot pe prodwir lor enn lesel, zot pe gagn zot abatwar, slaughter fee, zot pe gagn zot karkas fee, zot pe gagn zot manze zanimo, e ou pou war ki ou pou kontign ena prodiksion. Selman par kont, i pou afekte plis sa bann dimoun ki ena de, trwa koson. Wa, e ou bizin balanse koumsa. E lor kote bann travay ki nou pe fer, parey mo pe dir ki nou pe fer li by faz, par faz, pou nou get adres sitiasion. Pou nou gete kouma nou ete an se moman, ena travay ki nou fer, pou nou gete kouma nou pou fer nou bann diferan travay, par exanp, include plis players dan inportasion manze zanimo. Kot i ena sertin dimoun ki anvi antre, ede fer antre manze zanimo, pou ki ou gagn ler i antre an kantite, ou gagn plis konpetision out there. E mem, nou get bann diferan lezot alternativ kot nou kapav fer antre pou ed sitiasion. Akoz ki arive? Lor enn laferm, manze zanimo is 65% of your expenses. Savedir, pli gran porsion ou depans kouma enn livestock farmer, i al dan manze zanimo. Apre, ou ena enn tigit poursan i al dan ou DOC, savedir ou dewoltik, e lezot depans laferm, par exanp, transportasion. Samem sa, la nou target, i lor sa manze zanimo ki pe konsom plis depans lor enn laferm. Savedir, wi, i ena bann travay ki nou pe fer, e i ena enn cabinet paper ki nou pe travay lor la, i ena lanons ki nou pou fer an relasion ki manier nou pou soutenir nou bann commercial livestock farmers avek sa elevman pri manze zanimo ki pe afekte nou. Mersi. Onorab Labrosse. Bonzour tou dimoun, mersi Misie Chairman. Misie Nancy, mo'nn ekout ou tre bien, bann informasion ki ou pe fer sorti la, bien detaye. Me selman enn kiksoz ki pe vinn dan mo lespri ler mo pe ekout tou sa bann bon linformasion ki pe sorti la. Eski zot departman, zot ena enn plan ouswa pou out there, pou donn enpe plis informasion lor sa bann kiksoz ki ou'nn dir la, par exanp, lor sa Livestock Trust Fund, koumsi pou donn dimoun plis linformasion ki bor zot kapav ale, kikenn entitled pou li antre ladan. Akoz ler mo pe ekout ou osi, paret ena bann fermie osi ki ou'nn dir ki pa ti sipoze tom dan sa kategori pou gagn assistance, gagn dan lepase. Eski osi la zot inn fer enn, parey nou dir, enn survey pou kone kantite fermie ki ti napa license, ki ti pe operate? Kikfwa pou sa osi zot kapav vinn dan lefitir, vinn ek enn lot program pou zot, zot osi pou ankouraz zot, akoz nou bizin bann kiksoz. Me selman la vi ki zot napa license, zot pe operate, zot pe perdi sa sans pou antre anba sa trust fund. So, pou kestion pli direk, eski zot inn fer enn survey la pou kone kantite dimoun ki pe pratik fermie deor, kikfwa ki napa license limem, ouswa ki plan lavenir pou bann ki dan tel domenn parey? Mersi. Mersi, Onorab Labrosse. Onorab Romain, ou ti ena enn siplemanter lor kestion? Mo a les ou demann ou siplemanter la, epi swa ou ava pran toulede kestion ansam. Mersi boukou, Mister Chair. Mo kestion siplemanter, wi. PS, ler ou dir, mo'nn konpran sa boner ki bann dimoun ki ena parey de koson, de bef, kikfwa pa pe konsider sa, zot pe fer sa kikfwa parey kouma enn ti hobby par kote. Me selman yer swar, mo go back to yer swar, mo'nn war enn misie ki dir ena 50 a 40 bef. Mo mazine boukou. Li dir mwa, se si pe al ferme akoz li mem ti'nn montre ki ti'nn fer boukou bann park, ki'nn depans pa plis ki 2 milion roupi, si mo'nn sezi li bien, e tousala aprezan, li ti'nn kit koumsa mem. I sagrinan, si son sitiasion koumsa, pou enn Seselwa dan sitiasion. Mo kestion ki ou'nn tous enpe lor la, actually, mo pa ti anvi tro vinn lor la, akoz mo pa anvi war gouvernman pe ed dan biznes. Me selman the thing is, si pou ede amelior sitiasion, gouvernman i step in, i fer enn gro bulk, i koumans inporte, biensir, ou bizin fer sir ki ou pe inporte pri konpetitif, ki apre, ler sitiasion i koumans ameliore, gouvernman i step out from there. Enn tipe dan laliny. Mo kone ou'nn koumans dir, zot pe mazin lor la tou. Pou nou sov nou bann fermie, espesialman bann ki pe fer swin zanimo. Mersi, Mr Chair. Mersi. Mersi, Onorab. PS Nancy, ou a pran sa de kestion. Mersi sa de Onorab, mersi, Mr Chairman. Pou supplementary question, se ki, ler nou ti koumans avek subsidy, nou ti koumans avek poul, avek koson. Selman, par kont, parey nou'nn vwar yer swar, ena bef tou, ena fermie ki pe fer bef commercially. E sa nou pe revwar sa, definitivman nou pe revwar pou ki bann fermie ki ena 50 bef, 35 bef, zot kapav gagn asiste. Akoz zot pe fer li lor commercial level. E sa bann kiksoz ki nou diskite pou nou aranze. E akoz ti pe gagne avan li. Definitivman ti pe gagne avan. E nou le kontigne avek. E par kont, pou kestion misie Onorab Labrosse. Onorab Labrosse. Wi, lor kote bann intervansion pou bann, wi, lor kote kominikasion, vwala, ti'nn sap mwa. Lor kote kominikasion, nou ena enn plan kominikasion, akoz ler nou'nn vwar ki sa issue ogmantasion dan inputs inn monte, nou'nn fer meeting, minister, nou tou, nou'nn fer meeting avek bann lasosiasion fermie, nou ti fer mwa pase, en. E apre, atraver nou program SMS, nou ena nimero telefonn tou fermie. E nou ena enn program SMS Agrikiltir, ki linformasion i gagn pase lor la. Apre, nou'nn fer de, trwa interviews, kot mem nou ena enn email address avek nou nimero, nou FC, I mean, anba kot account, pou ki bann fermie kapav kominik avek nou pou gagn zot subsidy. Akoz ki pe arive la? Se ki avan, ou ti ena ou main importer, en, ki inn pull out of the subsidy scheme. Setadir, ou ena trwa major, e fermie ti fer tou atraver zot, e nou kot Lagrikiltir, nou ti gagn tou bann invoice, e nou ti fer peyman lor sa bann importers, lor sa bann suppliers. Me vi ki ou ena enn ki'nn pull out, aprezan kiksoz inn vire. Setadir, fermie, zot aste zot bann komodite, zot bann inputs, kot sa supplier, e apre zot avoy zot invoice kot departman account Lagrikiltir. E lor Mahé, zot amenn anba kot nou, kot departman Lagrikiltir, oubien zot fer li par email. E lor Praslin, zot amenn li kot nou zofisie Lagrikiltir lor Praslin, ki fer bann prosedir ki nou FC, departman account i gagne pou travay lor la, e mem zot kapav fer li by email. E nou ti met nou enn dele letan by enn semenn, nou fini fer tou bann peyman, me par kont la, FC pe inform mwa ki dan 3 zour, ena serten peyman nou fini fer. Akoz nou konpran sitiasion bann fermie, se ki zot cash flow. Enn fermie pe run enn biznes, kouma enn batch pou li sorti vitman, li bizin aste li osi pou fer enn lot batch antre, e si li perdi sa cycle, li pou dan enpe problem. En? E vwala ki nou fer, ki nou respekte bann cycle, ki nou fer bann peyman osito posib. E problem ki ou gagne par la, se ki ena serten linformasion manke, e samem sa ki nou dir ki, ler zot vini, bann ki pa ti dan sistem oparavan, amenn zot kart idantite avek zot banking details, sa pou nou kapav fasilite sa bann peyman. Setadir, pou la, laplipar pe go smoothly, selman ou pou ena enn de ki ena serten konsern akoz sa ou bizin adrese. E vwala. Mersi, Misie Chairman. Mersi, Misie Nancy. Misie Nancy, mo ena de ti kestion. Yes. Premie kestion, sa levy, li enn levy lor poultry avek pork levy, en? Ok. Me ki manier sa levy marse pou bann biznes ki supply bann lotel? Eski li aplik lor mem rate? Eski zot pe anmas larzan akoz nou vwar pou dir ler touris i pick up, zot manz dan lotel? Eski bann lotel pe baze lor sa ki ou kone, eski zot pe pran avek bann fermie lokal? Zot pe aste bann prodwi lokal, zot inn etabli sa, oubien eski pe aste avek bann gran inportater, parey ISPC, Global Supply, bann koumsa ki fer vini bann laviann inporte? Eski sa levy aplikab dan sa kontex? Akoz si nou fermie i pull out, Se sa bann lavann ki pou vann pli bien. So, savedir sa ki inport laviann pou fer kantite larzan li. Tandis ki nou fermie lokal pa pou fer nanye. So, klarifie sa pou mwa, si sa levi aplikab. Dezieman, eski ou donn nou, vi ki ena sa kestion ki'nn souleve yer swar vizavi bann fermie, mo pou profit la pou demann ou la. Eski alor ou pe donn nou enn garanti? Ou nom fermie Mahé, fermie Praslin, fermie La Digue tou, hein? Nou pa bliye tou, koumsi nou kit La Digue deryer, nou mazinn La Digue tou. So, eski sa bann fermie, inkli sa misie, nou pran par exanp dan Bel Ombre, nou ena sa misie ki fer prodiksion dizef, par exanp, enn poultry farmer. Ok, ki fer tre bien, zot vann partou. Nou ena bann fermie lot kote Anse Royale, bann fermie Praslin ki'nn fer son nouvo park, sa misie La Digue ki fer son laferm. Eski ou pe dir nou la, apremidi la, ki travay ki zot pe fer, se pou asire ki okenn ant sa bann dimoun pa freme, e zot kapav kontigne fer zot aktivite laferm, zisteman pou anpese ki nou manz zis laviann inporte, me ki osi ena enn balans ant lakantite laviann inporte avek prodiksion lokal? Mersi, Misie Nancy. Mersi, Mister Chairman. Mister Chairman, sa bann dimoun ki referans inn gagn fer avek, se ki i bann nou bann commercial livestock farmer. Bann ki zot inn toultan gagn larzan subsidy, e zot pou toultan gagne, mem ki pou redwir dan enn fason tranzisionel. Sa subsidy pa pou sorti net li. Li pou zis gagn redwir apre enn serten letan. Selman zot tou, zot pou gagne. Zot tou, zot pou gagn sa larzan, e sa bann travay, i dan sa travay ki nou pe fer. Aprezan, ou'nn koz lor larzan levi, tou inportasion ki gagn fer dan pei, i ena sa levi ki gagn tire lor sa bann laviann. Poul ek pork, i tire lor tou. Mem si enn lotel i pe inporte, e i enn linportasion, e pou pas kot Trade, e levi pou gagn tire lor la definitivman. E i ena de kategori ou kapav met li, i ena lotel ki pe fer vini zot mem, setadir larzan levi gagn tire lor la, oubien i ena lotel ki pe aste avek enn middleman ki pe inporte. Ou ena bann diferan supplier ki fer vini bann prodwi laviann. E sa supplier, initially, ki'nn fer antre sa prodwi laviann, i ena sa levi ki gagn tire lor la. Savedir tou linportasion laviann ki pas dan sistem pou antre lor nou zil, i bizin gagn sa levi ki gagn tire lor la. Savedir si lotel pe aste avek li, inn pas dan process. E nou, ki nou pe fer, nou pe ankouraz fermie, nou pe ankouraz bann lotel pou aste bann prodwi avek fermie. Akoz nou fek fer meeting de semenn pase avek STC, avek Global, pou ki nou ankouraze, pou ki nou aste bann prodwi avek fermie. Akoz ki pe arive, i ena fermie ki pe ena serten prodwi ki zot pe war pe difikilte pou vann tou. Sa enn lot zafer. E nou, nou la pou ki nou ed fermie ena kontak avek sa bann diferan lotel, sa bann diferan linstans ki bizin laviann pou zot kapav servi. Akoz nou le koup inportasion. Nou le fer tou fason ki, ler ou ena enn fermie lokal ki ena son poul, ki ena son koson, li kapav vann sa an premie lie avan ki ou rod laviann inporte. Akoz inportasion, li sipoze kouma enn fason pou adres enn mank. Li pa sipoze ou premie opsion. Savedir, ou ena ou bann fermie lokal ki prodwi, ki vann. Apre, si ena enn mank la, ou a tay lor inportasion. E nou, nou lapros, nou stratezi, se ki fer tou nou bann fermie lokal vann. E nou pe al dan sa direksion, samem sa ena meeting ki nou ti fer de semenn pase pou nou adres inportasion. Me selman dan ou konversasion, i paret mwa pou dir ena kiksoz ki nou bizin sey sort out avek zafer subsidy. Nou'nn anmas, ziska sa lane, 5.7 milion, ti lane pase sa, avek 23.3 milion, 5.7 milion. Sa lane ziska la, nou'nn anmas zis 5.5 milion ziska la. 5.5 milion e 723 mil roupi lor pork levy, apre avek lor poultry. PS, eski ou departman pe regarde, akoz sa levy, enn son bann konponan inportan, ler siport fermie, se ede ki konsomater kapav al dan wherever kot li aste, sirtou Seselwa ordiner, li pe aste laviann bon marse. Be lor sa de zil la, Mahé, La Digue ek Praslin, eski ou departman inn fer enn letid pou vwar ki pri bann dimoun pe peye? E prezan, ler ou pe dir mwa sa, Lasanble ti warn Departman Lagrikiltir, sa ler sa kestion ti vini kouma enn kestion dirzans lor sa size cash flow bann fermie. E sa ti apepre 3 semenn pase, ou 4 semenn pase. E a sa moman, zot pa ti ni kler osi lor sa diferans ki ti'nn arive lor cash flow. So, donn nou enn garanti ki ler zot sorti la, zot pe fer kiksoz pou adres sitiasion ki egziste, akoz ler nou ti rankontre diferans dan cash flow ki sa pou kree, se ki enn fermie prezan dan plas pey 37 a 40 mil roupi, pe pey 90 mil roupi. Regarding slaughter, regarding tou sa bann prosedir. So, klarifie avek nou ki zot pe fer pou deal ek sa sitiasion e ki zot lintansion zot ena vizavi sa fon pou fer ki vinn pli soutenab, wi, me ki siport fermie, ou nom gouvernman, me bout pli inportan, se konsomater ki osi benefisie atraver sa lasenn koumsi. E avek sa, nou ava terminn nou bann kestion lor sa enn, e nou ava move lor lot kestion, akoz nou pran ase letan lor sa size LTF pou lemoman, e li ava enn size petet ki nou ava pran li kouma enn size spesifik an relasion avek bann levennman e bann kiksoz ki bann fermie oubien bann lezot individi ki interese ek sa size pou deal avek. Mo ava demann ou pou et bref lor larepons pou nou kapav move lor lot kestion. Mersi, Misie Nancy. Mersi, Misie Chairman. Misie Chairman, sa subsidy, li benefisie tou fermie, Mahé, Praslin ek La Digue. Akoz abattoir fees, li benefisie fermie Praslin tou. Savedir, fermie Praslin tou, ki pe slaughter, zot gagn benefisie avek carcass fee, avek throughput fees ek abattoir fees. Zot benefisie tou osi. Parey mo'nn dir avan, bann komodite, bann inputs ki mont Praslin, ena 25 roupi extra ki gagn mete lor sak bal manze zanimo ki mont Praslin. Akoz kont inn gagn pran ki ler ou pou aste enn bal manze poul Mahé, li pou ok, ou aste Mahé, ou met dan pickup pou mont avek kot ou. Me selman par kont, ler ou pou mont avek Praslin lor enn bato, li pou ena enn kou extra. E vwala, ena enn subsidy transportasion. Mont La Digue tou avek. Wi, La Digue tou, Misie Chairman. La Digue tou. Zot benefisie tou osi, La Digue. Praslin, La Digue, ler li monte, ena 25 roupi ki gagn mete lor la tou. Setadir, tou sa bann subsidy ki gagn mete, inn pran kont Mahé, Praslin avek La Digue. E ena travay, parey mo pe dir, ki ankor an progre pou nou gete, pou nou amelior sa subsidy avek bann levennman ki pe arive, pou nou amelior sa subsidy, pou ki fermie, gouvernman ek konsomater tou benefisie. Akoz ki arive? Akoz enn subsidy i antre? Enn subsidy, finalman, i dekoul dan ou konsomater laba deor, pou ki sa dimoun li pa war enn gran diferans dan pri, ler ou ena bann diferan sok. E vwala, subsidy i antre. E nou, nou bizin kontigne fer nou bann travay pou ki ou pa war enn zour, ou war enn kilo por ki sorti, mo pa kone mwa, 150, i monte ariv 200. E nou, nou la pou mentenir tousala, pou ki dimoun i benefisie. Mersi, Misie Chairman. Mersi, PS. Nou pou retourn kot Onorab Gabriel pou kontigne avek so bann kestion. Nou pou apre move lor SAA, apre ki Onorab Gabriel inn fini ek so bann kestion. Bann manm i ava prepar zot kestion ki zot ena pou SAA oubien zot bann siplemanter ki zot ena, met li pare. Depandan lor bann larepons osi, zot ava ena lezot kestion. So, Onorab Gabriel. Mersi, Mister Chair. Vitman, PS, rapor oditer fer resorti ki original invoices pa'nn gagn vwar dan 17 linstans, kot inn servi memos pou approve payment, e sa i anviron 4.4 milion roupi. E sa bann procurement ti sorti pou arsitektir, konstriksion, maintenance work e bann proze. Vitman, PS, ou kapav zis elabore kisisa sa bann proze maintenance work, silvouple? Mersi, Onorab Gabriel. PS? Take your mic. Bonzour, Onorab. Bonzour, I mean, mersi, Onorab. Mersi, Misie Chairman. Dan nou rapor, nou ti mansione ki, pou reponn a sa kestion, Chairman ti reponn pou ki in the future, nou pou bizin fer fason ki nou siny sa bann invoice, non pa memo. Akoz parey nou ti'n dir ki sa bann invoice, vitman, i gagn sorti from the SAA e i vinn kot PS, wi, PS pou sinyen, ki ti chairman board. E la, ena bann travay ki nou pe bizin gagn fer pou ki nou war sa bann invoices ek sa bann memo. Savedir sa i ankor bann travay ki an progre. Akoz nou bizin met lame lor la. Me selman, zot pa vwar enn konplikasion lor pran Livestock Trust Fund, ki vinn koman enn espes capital budget pou lagrikiltir, apre ou gagn ankor sipor adisionel atraver whatever bidze gouvernman i ena available pou met dan lagrikiltir, e ou ena de kiksoz ki pe mars ansam. Akoz Livestock Trust Fund, i gagn larzan from levy. Yes. Larzan gouvernman pa ale ladan. E ou ena ou lot bout ki vinn la. So, mwa, mo vwar sa, i vinn enpe, i vinn konplike prezan, akoz ou ena de heads of expenditure la. Ou ena head of expenditure ki Livestock Trust Fund, ou ena head of expenditure ki ou main budget. Konpran? Strictly speaking, Livestock Trust Fund, li pa form par bidze konsolide Departman Lagrikiltir. Ou konpran mwa? So, petet, sey explik nou prezan ki manier zot pe vwar sa laranzman, e ki manier petet zot ti a prefere sa laranzman i ete, from a perspective audit, prezan ti ava ed nou pou pa met tou kiksoz ansam, apre pou nou al tire kwa ki'nn gagn fer by Livestock Trust Fund, ler nou pou regard Departman Lagrikiltir. Petet PS ou kapav klarifie sa? Mersi, Mr Chairman. Parey ou pe dir, i pou pli fasil ki ou pou met tou ansam pou rezon audit. Selman FC inn get mwa, mo les li reponn. Mo pa'nn dir met tou ansam pou rezon audit, mwa. Mo'nn dir ki manier ou pou prezan separ depans from toulede. I pou vinn fasil. Ki apre nou pa gagn sa problem pou nou konnen parasol pe gagn pran anba Livestock Trust Fund, me osi ena bidze kapital pou fer lezot kiksoz. Wi, ya, pli fasil pou trace e monitor. Exakteman. Yes, FC. Kekfwa zis pou klarifie, anyway, depi ler mo'nn join departman SAA avan, Minister Finans i allocate bidze pou proze. So, any proze ki nou pou ena pou nou fer kot departman, nou pou fer peyman, nou pou pas li kot Finans, e Finans pou pas li anba sa bidze proze ki nou'nn gagne. So, li pa pou ale anba Livestock Trust Fund li. E nou bidze, nou expenditure budget osi, i pas parey, selman li nou fer peyman kot departman mem. Savedir peyman ki nou pe fer pou proze la, i pa pe gagn tire direkteman dan Livestock Trust Fund. Finans inn fini allocate sa amount ki nou, nou'nn demande, ki nou bidzete, e nou bann peyman i gagn pas anba la. So nou pa pe request pou nou fer peyman anba Livestock Trust Fund. Non, sa i pa leka. Wi. Savedir, from now on, par exanp, si ou konnen pou dir, par exanp, ou ena enn sant resers pou al fer. Let's say nou pou fer enn sant resers pou, mo pa konnen mwa, pou pork, livestock, right? Pa zis pork, me sa. Sa building, son plan arkitektir, pa pou gagn pran anba Livestock Trust Fund. Sa larzan ki bizin al dan sa consolidated budget, i a gagn pran ladan, and then nou ava kapav monitor konbien ki pe sorti dan Livestock Trust Fund, ki al dan bidze konsolide pou capital projects, apre i ava al laba. Me selman, pou audit Livestock Trust Fund limem, li pou vinn enn separate audit prezan. Yes. Eski sa ki zot ena plan fer? PS? Parey ler sa subsidy pou animal feed ti come in, peyman ti pe gagn fer through sa fund direkteman. Anyway, ti gagn fer through Msye, the previous PS, wi. So, apre ki Minis Finans ti donn nou sa sort of mandate pou nou fer sa bann peyman subsidy. So, peyman subsidy pa ti pe pase kot SAA avan, i ti al direkteman kot departman. Me selman la, nou'nn vinn enn departman, nou'nn merge, so nou bizin pran responsabilite pou sa fon. So, eski ou pe kapav azordi split sa de prezan? Akoz ler ou pe pran peyman subsidy, ou pe tir anba Livestock Trust Fund. Ou pa pe tir anba ou consolidated position ki ou ena gouvernman. Sa bidze ki nou, nou aprouve nou. Nou pa aprouv Livestock Trust Fund, nou. Non, non, non. Livestock Trust Fund, li kontign antre li. Non. Li zener son lekor. Tandis ki nou, nou aprouv bidze pou Departman Lagrikiltir. Wi. So, eski mem account code oubien prezan i pou vinn de account code? Non. Ki nou kler prezan kwa ki pe sorti anba la. Si parasol, si lot, si lot, si lot. Zis dir nou ki sistem ou'nn met an plas dan monitoring. Nou napa okenn peyman ki pe sorti dan Livestock Trust Fund. Sa i kot Finans, nou napa nanye pou fer avek. Si Finans pou donn nou en larzan ladan, i pou donn nou additional fund from Livestock Trust Fund, sa i pou desizion zot avek, mon pa konnen, kekfwa kabinet. Nou, nou gagn bidze pou capital projects. Each project i ena son vot ki nou fer peyman anba la. So, si nou bizin fer virement pou nou anvoy dan livestock support pou sa subsidy, nou bizin demann permision pou nou kapav vir sa larzan pou nou pey sa bann subsidies. Mersi. E how long ki sa prosedir pran pou ou gagn sa virement, par exanp, meton ou'nn etabli, akoz sa subsidy sipoze pou fermie. Yes. I pa sipoze pou okenn antite gouvernmantal. How long ki i pran, once ou fer sa request, pou ki apre fermie pa bizin al SBC, pa bizin al isi laba pou dir pe gagn delay dan peyman? Eski ou ena enn sistem ki fer sir pou dir, ou Departman Lagrikiltir, ou ena sa request, ou ena petet 3 milyon pou peye, ou pe gagn sa 3 milyon dan sa dele letan, fermie pe gagn so larzan, pa pe afekte so cash flow, e tou kiksoz pe kontigne move. Eski sa sistem i pe marse, oubien eski ena serten lapsus? Mo ava demann PS pou weigh in lor sa kestion. Apre, li ava pas laparol avek ou si ena kiksoz ki ou bizin azoute. Ok. Mersi, Msye Chair. E lexanp i la. E ler nou ena nou bann peyman ki nou pe fer pou sa subsidy, request i gagn fer, setadir i pas kot PS pou sinyen, i pas kot minis pou sinyen, apre peyman i gagn fer vitman from the Livestock Trust Fund. Savedir nou pa pe gagn rankontre gran difikilte pou nou fer sa bann peyman. Mersi. Mo ena kestion, Onorab Arissol? Mersi, Mr Chair. Savedir, si mo pe gagn konpran bien, mwa kouma enn fermie, si mo anvi enn kiksoz dan Livestock Trust Fund, mo al kot Madam Kat avan, mo fer mo bann prosedir, e Madam Kat li, i fer sinyen atraver bann PS neseser, e sa i al kot Finans. E Finans ki fer peyman. Peyman pa retourn kot Madam Kat, Madam Kat fer peyman avek mwa. Finans ki fer peyman. Ok, mersi, Mr Chair. Bon, ok. All right, Onorab Gabriel, nou a bouze. Mersi, Mr Chair. Enn size bien interesan. Nou wish nou ti kapav ena plis letan. PS, mo ava al direk, ena enn overpayment ki'nn arive pou enn consultant. Consultant, son retainer fee ti sipoze 277 000. Apparently, inn gagn peye 287 000, kot nou ena 9 800 an plis. Dir nou, so far, si zot inn debout rekouver larzan, or ki minister inn fer apropo sa sitiasion? Mersi. Mersi, Onorab. Mersi, Mr Chair. Sa overpayment, parey nou dir, ki ti gagn fer, se ki akoz kontrakter ki nou ti pe servi, ti ena ankor extension on site. E mo war ki FC inn ekrir tou bann zafer, mo ava les li reponn. Mersi, Madam Kat. Ok. Parey bann konsiltan ki pe swiv proze, zot ena enn poursantaz pou zot gagne, baze lor sa proze ki zot pe fer. Prezan, dapre zot kontra, si ou pe extend kontra sa kontrakter, li osi son kontra i stand. So, sa ki fer ki zot ti pe krwar pou dir ti ena enn overpayment, vi ki sa konsiltan ti'n, wi, koumsi interpretasion kontra ki ti fer ki li pa ti ankor fini son travay li. Akoz otan ki sa kontrakter i ankor lor site, li osi son kontra i stand e ou bizin pey li dapre sa kontra. Mersi. So, ti napa enn overpayment. Ti napa overpayment. E nou'nn fini sort sa out. Ok, mersi. Onorab Gabriel, ou ena ankor kestion? Ok, so sa i ti pou dernie kestion ki nou ti ena lor Livestock Trust Fund. Zis ki nou pou le gagne, nou, se ki nou ti a kontan FPAC gagn provided avek latest, as it stands la, koleksion ki'nn arive lor, mo kone nou'nn gagn sa Desanm, me nou a gagn sans osi demann SRC, so mo a demann bann manm pou mazine pou zot take up avek SRC ki vini, kouma krwar se SRC ki provide zot linformasion regarding sa levy. Miss Kat, ou ena kiksoz pou azoute? Madam Kat, sorry, ou ena kiksoz pou azoute? Sa i enn linformasion ki nou kapav obtain pou fer zot gagne. Ale, excellent, thank you very much. Prezan nou pou move lor SAA. Onorab Gabriel. Mersi, Mr Chair. Nou ava bouz direk dan kestion. Procurement. Audit inn fer remarke ki dan 55 peyman ki gagn procure, totaling 5.2 milyon roupi, ladan ena 15 peyman procurement bann kiksoz lagrikiltir ki lavaler 4.8 milyon roupi. Audit pa'nn vwar bann levidans pou kotasion. Pa'nn gagn zot trwa kotasion neseser. E an rezilta sa, nou pe gete ki zot inn fer petet dan sa sitiasion. Mersi. Mersi. Ena de trwa kestion ki ena bann gaps dan procurement regarding bann compliance of procurement. Nou pe kontinielman rankontre mem zafer. 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, mwa plis ki si 2021 pou parey. So, nou bizin koumans met enn lord ladan. So, petet si ou kapav adres sa bann konsern ki ena, apre nou ava move on to sa lot size. PS, please. Mersi, Onorab. Mersi, Mr Speaker. Mr Speaker, pou reponn, Mr Chair, Mr Chair. Mo tre kontan, mo tre kontan sa promosion akoz li ava donn mwa kontrol lor kantite kiksoz, Mr Chair, malerezman, mo pa. Mr Chair, mo eskize. Mersi. Mr Chair, Mr Chair. Departman Lagrikiltir ti'nn fer demann avek Minister Finans pou enn blanket approval ki ti pou relie avek tou bann bien lagrikiltir lo store, tou bann imports. Sa demann ti pou spesifikman avek enn lalis fourniser ki departman inn etabli enn bon rapor avek. Minister Finans, li pa ti donn so aprovasion lor sa blanket approval, me selman POU ti aksepte pou donn departman enn deviation. Sa deviation ti permet departman pou li kapav aste laplipar so bann prodwi ki vann lo store avek so lalis fourniser ki ti gagn soumet avek POU. Sa laprovasion ti an fors pou peryod Me ziska Desam, baze lor bann konstrent ki departman inn rankontre lo store, tel ki limitasion lespas pou stokaz, spesifikasite bann prodwi, e osi lefe ki zis enn ti group fourniser ki pare pou fourni sa bann prodwi, vi ki lakantite ki departman i aste par lane, i pa boukou, dapre zot. Setadir akoz nou Sesel, zot pe dir ki nou enn ti market. E mem lakantite minim ki to ekspekte vann departman, i pa boukou pou met zot economy of scale. E tousala inn fer ki departman i ankor pe rankontre problem pou diversifie bann diferan metod procurement. Setadir, ler nou'nn asize, nou'nn met ansam e bann diskision ki nou'nn fer, nou'nn vwar ki bann ti marse parey Sesel, ler ou pou procure Bio Block, Bio Ocean, ninport ki fertilizer, ou pou vwar ki si ou fer vini an gran kantite, i fasil pou ou gagn antre dan procurement procedures. I fasil pou ou gagn dimoun ki pou antre dan ou prose. Me par kont, si ou ena enn ti kantite, e ou pou ena bann spesifik dimoun ki nou'nn abitie avek, sa pwin gagn sorti, ki nou abitie avek, ki pou antre ladan, e ki nou kontign avek. E sa i fer ki la, pou adres sa, nou pe get bann kontra, nou pe travay lor bann kontra avek nou bann diferan fourniser pou ki nou vinn azour avek bann diferan rekomandasion. Mersi, Mr Chair. Mersi boukou. Me selman, sa ki nou, nou interese avek, ok, bizin enn lefikasite dan lafason ki zot fer procurement. Ok, ozordi zot departman lagrikiltir. Me nou still tann konplent lor store ki napa sertin, ki napa bann kiksoz ki pe fermie bizin lor store. So, kote problem i ete? Eski problem i enn problem procurement? I enn problem supply? Sey explik nou, akoz i kler ki lot one end, zot ena problem, nou ena problem avek subsidy pou fermie, nou pe koz livestock la, e lor lot kote nou ena problem pou farming in terms of langre, bann kiksoz koumsa. So klarifie, eski sa i enn issue ki zot inn rezoud la, e etabli enn prosedir procure ase materyo pou ki bann fermie i kapav gagn akse avek? Akoz si zot ena sa problem procurement, i kler ki sa i afekte zot abilite pou delivre pou fermie. Yes. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, parey mo'nn reponn dan premie bout sa kestion, problem i a diferan letap. Enn bann letap, parey mo pe dir, nou bann inputs lagrikiltir, bann inputs spesialize. Par exanp, ou pran bann bio fertilizer, bio pesticides, ki bann kiksoz inpe spesialize, ki ou pou gagn bann lakonpagni spesifik. Par exanp, la nou pe fer antre laplipar Sidafrik, ki pou antre ladan. E lo kote store, nou pe fer serten travay la, pou ki nou kapab ogmant lakantite lespas dan store. Nou main bulk store Grand Anse. Setadir, enpe lexplikasion. Nou ena nou main bulk store Grand Anse, ki nou input supply store. E apre, nou ena senk bann lezot requisite stores, setadir Union Vale, Anse Boileau, Praslin e lezot, Val d'Or tou. La Digue. La Digue, nou pe travay lor enn la. La Digue, nou pe fer nouvo la, granmersi ou'nn mansione, mo kapav fer sorti, ki La Digue, akoz ki arive, avan ti ena sa volume of fermie La Digue, e la nou war ki nou bizin vreman desantralize e include La Digue, e nou pe travay lor enn store nouvo La Digue, e pou nou kapav deservi bann fermie La Digue. E wi, lakantite lespas dan sa bulk store, e i fer ki aprezan nou pe go up. Nou diskit avek serten dimoun ki interese pou fer sa bann travay, pou donn nou serten lide, ki manier nou kapav go up stacking. Akoz la an se moman, nou bann inputs, nou bann materyo, pe gagn store dan enn landrwa kot i pa efficiently, PS, lespasman. Garson, tre intelizan ou. Ou pe amenn mwa enpe partou. Wi, mwa mo le al direk lor procurement. Yeah, vwala. Ok, so eski ou pe procure, eski sistem an plas pou kapav procure, eski ou an lign, ou an reg? Met mwa ladan, mo pe konsern Praslin, Mahé, La Digue. Mahé, Praslin, La Digue. Wi, Mahé, Praslin, La Digue. Ler ma fini enn ti bout zafer lespas. Ler nou fini ek zafer lespas, se pou fer ki nou pou kapav procure an pli gran kantite, ki pou fer ki nou kapav ena materyo lor store, setadir ou pa pou fer enn ti procurement la, akoz apre ou pou gagne, ler pou al dan nou dokiman pou war ki ena prodwi ki'nn vinn obsolete, e pou ki avoid ki nou ena sa bann diferan konplikasion ki relie apre. Setadir, nou ena program procurement ki nou travay lor la, pou nou kapav amelior sitiasion lor store. Onorab Mondon, ti ena kestion li azoute lor la? Apre mo ava donn Onorab Gill. Mersi, Mr Chair. Dan mem laliny, mo konpran zot ena information system ki pou zot kapav capture tou sa bann item ki zot bizin, ki upgrade. Petet dir nou ki travay zot fer lor sa sistem, ki petet pou ede, si ou le, pli bien manage, kone kan zot pou bizin reorder zot bann item, ki manier link ek kamarad, donn nou enpe lor sa platform ki pou ed zot fer pli bien. Mersi. Mersi, Onorab Mondon. Onorab Gill, dan mem laliny oubien dan lot laliny? Si dan mem laliny, Onorab Gill a demann so kestion. Apre, mo ava donn lor sa enn osi. So, nou pou pran PS. Ki manier nou pou fer? Ou ava not sa bann kestion dan laliny ki zot vini. E si ena enn manm ki so kestion i pa'nn kler, nou ava redonn sa manm sans pou reponn so kestion. Akoz si lor mem size, i pou then amenn nou trwa diferan diskision kan nou kapav fer enn mem diskision. So, nou a pran pou Onorab Gill, apre mo a pran pou Onorab Arissol, and then nou ava vini. So, Onorab Mondon inn demann ou kestion, ou'nn fini note? Ok? E nou a get pou Onorab Gill. Si pa dan mem laliny, nou ava aret Onorab Gill. Non, dan mem laliny. Ok, Onorab Gill, nou ale. Ya, akoz larepons ki PS ti pe donnen ti basically lor procurement, so nou lor procurement mem, selman i ena de morso, i ena procurement kot POU office. Mwa, mo kestion i lor internal. Internally, eski zot ena enn sistem kot zot deza fer levanter lakantite fermie ki ena dan Sesel, espesyalman lakantite lor Praslin, ki enn manier zot order system, ler zot fer zot order, i kouver dapre sa levanter ki zot inn fer konsernan fermie. E ler zot lakantite, zot ena zot reorder level, e apre, sa kantite ki zot pe order, sa ki zot pe anvoy Praslin, si i dapre rezilta survey ki dir ou Praslin, sepa mwa, ena 50 fermie, e la zot bann keksoz ki zot servi, e ler ou order, ou pran kont ki sa ki ou anvoy Praslin, pa pou 1 mwa oubien 2 mwa, me selman i enn stok rezonab, ki natirelman ki ou pa pou tonm dan expiry date, me selman i ava ena reorder level an plas kot Praslin li, i pa pou ena enn sitiasion kot i pou napa sa keksoz. Zour dan ou store pe desann, son lot pe vini, e koumsa keksoz i ava flow. Eski i ena sa i existe, sa levanter inn fer, oubien i enn keksoz ki zot pe mazinn travay lor la, ler zot adres sa problem, e mannyer zot adres li enn fwa pou tou? Mersi, Onorab Gill. Onorab Arissol. Mersi, Mister Chair. Mo ena de ti kestion. Mo premie kestion, mo ti a kontan demann avek PS in regards to, ti ena enpe konplent deor pou dir prodwi ki zot vann dan zot store i mwins konpare avek bann prodwi ki nou ena dan bann outlet prive. Sa i enn. Dezieman, an relasion avek zot store, eski materyo, mo ava apel li materyo, lekipman pou bann fermie ki zot ena an term pestisid, lot, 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 eski i azour avek sa ki fermie pe demande ozordi, sa ki zot anvi, oubien this is business as usual? Si 5 an pase nou ti abitie amenn sa bwat tissue, alor lor preskripsion, sa lane i bwat tissue mem. Eski i azour avek, i ena enn konsiltasion, mem lane avek sa ki Onorab Gill pe dir, avek sa ki Onorab Mondon pe demande, eski i ena sa konsiltasion ant zot lazans avek bann fermie pou asire sa ki letan zot sorti Praslin oubien La Digue vinn Mahé, sa ki pe rode i ena lor store e pa zis perdi son letan? Mersi, Mister Chair. Ok, kestion i baze lor lefikasite ou sistem procurement, baze lor data ki ou ena, lor kantite ki ou bizin fer amenn, lor levanter ki ou ena, lor lakantite fermie, lor Mahé, lor Praslin, e biensir lor La Digue. Mersi. Mersi, bann Onorab. Mersi, Mister Chairman. Mo pou pran dernie kestion. Li ankor fre dan mo latet. Lor kote bann pri input ki pli ba lor nou bann store, se ki akoz nou manda lagrikiltir, se ki pou kre sa ideal environment e being a facilitator to the farming community. E vwala, nou bann pri ki nou fer antre, nou ena enn markup 5 a 15% pou fasilit bann fermie. Samem sa nou pri i pli ba lor nou store. E deziem kestion, lor diferan inputs ki nou fer antre, lor diferan bann komodite lagrikiltir, par exanp, fertilizer ek pestisid. E nou ena inputs committee. Nou ena en Agricultural Inputs Committee ki'nn set up pou enn pe letan. E la nou'nn revive li ankor. E i ena bann zofisie extansion, resers, e tou bann diferan field lagrikiltir pou ki nou kapav konn bann problem laba deor. Par exanp, inputs ki ou pou fer antre, e pou baze lor bann issue ki fermie pe rankontre. Par exanp, ler ou gagn enn sitiasion fall armyworm oubien tuta, ki nouvo, ou pou bizin fer antre nouvo prodwi pou sa bann nouvo defi. E vwala rol sa inputs committee. Setadir, inputs ki nou fer antre lor nou bann store lagrikiltir, i depan lor sitiasion. Apre, par kont, ou ena bann inputs tradisionel, ou urea, ou D6, ou bann lezot, sa yo bann inputs tradisionel ki nou servi toultan. E lagrikiltir pe evolie, si ou al online, ou pou ena diferan nouvo prodwi, e se pou sa ki fer ki nou ena resers lor komite, se ki ou bizin fer vini samples, par exanp lagrenn, ou fer vini samples, ou travay avek, apre ou fer vini in bulk pou partaz avek bann fermie, pou vann ek bann fermie. E vwala ki manier ou store lagrikiltir i sipoze marse. Setadir, toultan amenn nouvo inputs pou fermie, e bann inputs ki pe fer bien, ena sa konsistan pou ki i kontign antre. E la nou koz lor efficiency aprezan, lor prodiksion. Akoz ou ena diferan level of prodiksion, ou vann nor, ou vann sid. E sa i fer ki ou bizin ena enn prodiksion, lakantite materyo ki ou fer antre, e osi lakantite materyo ki pou partaz lor Mahé, Praslin, La Digue ek tou nou bann fermie. E pou kestion lor procurement, POU avek lor program avek DICT, stock management, mo pou les store manager, Anila. koz lor la. Mersi, Misie Chairman. Enn ti moman, Onorab Arissol, li le gagn enn presizion lor so kestion, enn klarifikasion. Enn ti klarifikasion avan PS i pas laparol avek Madam Borne. Mo premie kestion, se i pa ti relie avek pri ba dan store. Mo premie kestion, sete, parfwa, lor ou store, napa serten komodite, me deor dan prive, i ena. Ti napa nanye pou fer an relasion avek pri, mo happy avek. Yes. Mersi. Mo ti anvi klarifie sa. Mersi. Mersi. Ok. Mersi, Misie Chairman. Miss Borne? Anyway, mersi, Misie Chair. Mo pou vinn lor premie kestion ki Onorab Mondon inn demande. Li ti'n demande bann travay ki'nn gagn fer pou amelior efikasite lor nou store. Pandan sa de dernie lane, nou ti pe travay fortman avek DICT, avek Minister Finans osi, pou nou kapab amelior nou sistem inventory ki nou deza ena, pou fer note ki sa sistem ti deza la avan, me selman lor sa sistem ti ena enpe defayans ki nou ti pe travay lor la pou nou kapab ameliore. E sa bann defayans, se ki sa sistem, bann stok ki ti lor sa sistem, ti bann stok ki ti la depi avan. Me selman avek human errors, bann lezot kiksoz ki'nn pase, ki inn fer ki sa bann stok pa ti pe tally avek bann stok ki nou ti deza ena. Savedir ki nou'nn fer, nou ti'n fer en levanter lor tou nou bann store e nou'nn kapab dir ki nou'nn kapab renetway sa sistem e atraver sa netwayaz la, parey Onorab ti pe demande, nou'nn kapab prezan kapab met en stock level lor tou nou bann prodwi ki lor sistem. Akoz avan sa, vi ki ti ena bann lezot kiksoz ki ti lor la, i pa ti fasil pou nou kapab met en stock level ki relie avek sa prodwi. Akoz the stock itself, i pa ti real, i pa ti sa stok ki nou ti ena. Me selman mo kapab dir la, nou kapab fer li, e nou travay lor la ki nou kapab met nou stock level, nou reorder level, e en minimum level osi gagn mete lor sa sistem ki prezan la, sa lane nou pe komanse, ki nou bann linformasion parey ler nou pou anvoy kot POU, akoz POU parler i demann nou, ou pe order sa, ki ou stock level. So, nou kapab tire dan sistem, akoz sistem la i ok, so nou kapab donn li sa linformasion from the system itself. So, ki fer li enn tipe pli fasil pou nou kapab, so, nou bann stok ki nou ena. Mersi boukou. Mo krwar sa inn reponn kestion. Aprezan, reste pou kestion Onorab Gill. Yes. Misie Onorab Gill, lor kote procurement, mo krwar li la ou'nn reponn, non? Wi, mo krwar ti pe demann lor kote levanter, lakantite fermie ki ou ena vizavi lor Praslin. Wi. Praslin, ki manier nou sistem i marse, Praslin, tou kiksoz ki nou resevwar, tou stok ki nou resevwar, nou resevwar li lor nou main store ki Grand Anse Mahé. Once nou resevwar li lor main store ki Grand Anse Mahé, sa apre, mem stok ki nou ena dan nou main store, sa nou distribie li avek all our five, four other outlets lor Mahé avek Praslin. Wi, me selman kestion, i lor ki baz ki ou fer sa distribision? Wi. Lor Praslin, eski ou fer distribision baze lor enn, ou fini kone pou dir la lakantite ki ou pou bizin, wi, e la lakantite ou pou anvoye, e ou prozeksion konbien an plis ki pou ena. So, se sa ki pe rode li. Wi. Ou ena ou linformasion lor tou bann fermie anrezistre, kantite, koumsi ki bann levels ki ou servi pou anvoy sa? Departman limem li, nou ena nou bann linformasion lor bann fermie anrezistre, lor Mahé e lor Praslin. Lor Praslin, nou ena nou bann zofisie ki la lor nou store, ki pe fer sa bann lavant. So zot osi lor Praslin, zot ena zot bann reorder levels ki'nn gagn set. Zot bann reorder levels baze lor trend ki manier bann prodwi inn gagn vann oparavan. E si ena okenn demann spesifik atraver bann diferan fermie, la prezan zot fer request from Mahé, e nou fer sir ki zot order sa kantite ki pou reservi sa kantite fermie ki nou ena lor Praslin. Onorab Gill, ou le amenn enn klarifikasion, presizion lor kestion? Mersi. Mersi pou larepons. Mo'nn konpran tre bien, basically, ou'nn explik mwa ou prosedir manier i ale. Me mwa, mo kestion, i pa sa mwa. Sa prosedir manier i ale, ozordi dimoun pa pe gagn materyo ler zot bezwin. Prezan, samem sa mo ti met mo kestion, mo ti dir koumsa, eski ena enn levanter oubien enn analiz ki'nn gagn fer lor bann diferan kalite fermie ki ena Praslin ek La Digue, baze lor ou lalis anrezistre, prezan zot bann kiksoz ki zot konsome, pou asire ki a tou moman sa bann dimoun i desann kot zot store, i gagn sa materyo. Sa prosedir ki ou pe dir mwa an plas, zis petet demann revwar, akoz ozordi nou ena dimoun ki ler i desann kot store, napa materyo. Pou nou adres sa problem. Mersi. Ok, mersi Onorab Gill. PS. Mersi Onorab, mersi Mr Chairman. La prezan nou kapav reponn sa lot bout, nou gagn li kler. Wi, sa, parey ou'nn dir, i baze lor demann avek lor nou fon tou. Fon tou, nou pa ti mansionn li. Ou fon tou, i enn issue kot ou pou bizin kapav vitman, ler ou ariv lor buffer stock. Setadir, parey nou store manager inn fer sorti, ou bizin konn ou buffer stock, akoz ou konnen ki ler ou ena enn input ki pe al fini, ou ena enn buffer stock level pou ki ou konnen enn bato i pran enn mwa, oubien mem de mwa pou vinn Sesel, ou buffer stock i pran kont sa de mwa ki sa bato pou vini. E par kont, ler ou ena buffer stock level, i ena bann procurement procedures ki gagn fer, ki parler i pran enpe letan, parey nou'nn dir dan larepons nimero 1, tou sa bann prose ki vinn avek. E la nou pe travay pou ki nou fasilit sa bann prose pou ki ler ou ariv ou buffer stock, ou kapav vitman fer antre ou komodite pou ki ler fermie i al lor store, i pa gagn dir ki napa, oubien ki sa bato ki sipoze vinn ladan, i pa'nn vini. Akoz si ou aranz ou bien, kanmem enn bato pa'nn vini dan enn semenn, i ena retar, ou pou ok, akoz ou pou ena sa buffer pou zwe avek. Me si ou pe fer emergency, ou konnen ou fer emergency, kiksoz i pou mars mal. Lerla ou pou war ki ou pou ena serten komodite ki ler fermie pou vini, ou pou dir li pe vini dan ankor enn de semenn, oubien dan ankor trwa semenn. E samem sa bann travay ki nou pe fer pou nou avoid sa bann issue. Par kont, lor kote demann, lor kote prodiksion, nou konnen, akoz nou konn nou kantite fermie ki ena, nou konn nou kantite ektar anba prodiksion, nou konn nutrient crop requirement pou sak crop ki ater. E ou ena enn prodiksion ek enn ide ki bann prodwi ki ou pou bizin. Selman par kont, ena bann lezot laspe ki antre ladan, ki fer ki ler fermie i al lor store, ena serten prodwi ki manke, e sa bann travay ki nou pe fer pou adres li. Apre, ok, mo kontigne. Me anou teste enn ti kou knowledge lor la, hein. Mo pe donn ou enn kantite linformasion. So, dir nou la, as we stand, valer ou stock as of Desam 2019, ti tonm 17 483 191 roupi. What is the value of your stock as of end of 2020, 2021 last year? Ok. Adina, wana. Maisa, Mo kapav, Met ou mikro. Adina, micro. Mersi, Mr Chair. Pou lemoman, sa ki mo kapav donn ou, mo kapav donn ou value of the stock as of today. Me selman mo pou fer li par sak store ki nou ena. Grand Anse? Nou ena Grand, anyway, mo ti pou koumans Amitié. Ok. Mo koumans Amitié. Amitié Store, nou ena 1 milyon, 1 milyon. I 1048176.19, son stock value. Anse Boileau Store, i ena 286 823.03. Main Store, nou ena 9 371. Grand Anse sa, hein? Wi, 644.31. Union Vale, nou ena 739 485.07. Val d'Or Store, nou ena 242 614.58 sou. Total? Anyway, mo pa ti'n fer sa. Ou pa fer total? Mo pa'n fer total lor la, wi. Prezan, ou ena en sistem bin cards pou manage mouvman store. Wi, nou'n fini etabli sa. Fini etabli, i fini etabli, i pe marse. Nou ena nou sistem bin cards, nou ena sa computerized system ki pou lemoman nou pe fully use it, i operational. Apre, nou ena nou physical, so ler nou fer nou stock, so nou kapav check tou le trwa pou fer sir ki nou bann stock i pe balanse pou nou bann stock value ki nou ena. Enn ti moman, Onorab Gill, avan ou demann ou kestion. PS, eski ou FC ti pe demann permision pou li fer komanter? Yes. FC? Zis pou azoute, pou sa de kiksoz ki Miss Borne avek PS pou marse, fodre sa Agriculture Revolving Fund, i ena larzan ladan. Nou pe vinn lor la. Ok. Akoz ler zot pou war kekfwa, i pou ena ankor enpe problem, mem si tou kiksoz inn gagn met an plas, ou pou war still ena problem, Departman Lagrikiltir, lor kote met inputs lor store, problem prezan pou vinn lor kote bidzeter. Me ler nou vinn lor sa pwin ki ou'nn raise la, petet Onorab Gill, ou ti ena enn kestion spesifik la? Ale, Onorab. Ya, mo kestion i lor sa inventory ki nou'nn gagn dir la. Nou'nn gagn dir ki Amitié ena value 1 million above. 1 million. Wi, prezan, eski ou kapav dir nou, sa 1 million, si i breakdown ant product, spare parts, apre equipment, oubien sa i zis product ki fermie i servi? Mersi, Onorab. Sa 1 milyon, i pou tou, i pou fertilizers, pesticide, i ena bann agricultural equipment ki i servi, mem bann stok irigasion osi ki fermie i gagne lor store lagrikiltir. Ok. Ok, so, de ti pwin ki nou bizin presize. Prezan, odit ti fer enn sampling of 15 prodwi ki ti gagn held dan main store. E ti verifie bann expiration dates. E ti war 12 ki ti fini expire. Prezan, eski ena enn physical verification ki gagn fer on store pou tcheke, pou asire ki dan sa valer 1 milyon roupi, par exanp, ki ena Lamitie, malgre stock value i 1 milyon roupi, prodwi pa'nn expire, ki fer ki son actual stock value, akoz sa prodwi pa pou gagn servi, bizin gagn write off, i bizin gagn zete, i less than 1 million rupees. Eski zot ena enn physical verification, eski zot kapav reasir nou ki ozordi, ler fermie pe al lor store, mo krwar enn ti pe dan laliny ki ti pe demande taler, me la nou pe amenn plis presizion. Sa bann prodwi i ankor bon pou servi, e stock value is as it is, e ki ler rapor audit i vini, so stock value pou match actual physical verification ki'nn gagn fer lor stock value. PS? Parey mo'nn dir, premie, nou ti'n fer pou nou kapav rearanz sa inventory system, nou'nn fer enn thorough levanter pou nou kapav regarde lekel stok ki ok pou vann, lekel stok ki pa ok pou vann. So, mo kapav dir pou dir sa stok ki nou ena, wi, inn gagn tire sa bann kiksoz ki ena lor la. Akoz, me selman, dan nou store, pou lemoman, si oditer i ale, i pou vwar sa bann kiksoz i la, me selman i pa pe gagn mete ansam avek sa bann kiksoz ki nou pe vann. Akoz si ena bann kiksoz ki'nn fini gagn write off, me selman i ena sertin prodwi ki nou pa'nn kapav dispose, vi ki parey bann pestisid, vi ki ena bann linplikasion lanvironnman, e nou ti'n fer enn laplikasion avek lanvironnman pou nou kapav dispose. Zot inn dir nou pou dir, pou lemoman, zot napa sa interim storage pou zot kapav donn nou, or pou nou kapav dispose. So, nou bizin rod enn landrwa pou nou store. Be vi ki nou napa sa landrwa pou lemoman, sak store i pe store so bann stok dan zot store. Be valer of the unused stock ki pre-disposal la, ki pe gagn disposed of. What is the value of sa stock? Eski Departman Lagrikiltir inn etabli valer so that you ensure ki ler ou pe fer ou bann reorder levels, ou pa al above sa level ki ou end up avek sa stock ki apre ou bezwen detri, ki ou ti'n kapab servi sa mem larzan e aste en stock ki prezan ou under the reorder level. Si ou pe konpran ki mo pe dir ou. So, eski ou'nn etabli en valer pou sa bann stock spesifik? Bann stock ki nou'n write off, i bann stock ki'nn la en pe letan. So, mo kapab dir pou dir ena en bon pe letan, ler nou'nn antre, ki nou pe vwar pou dir ti napa okenn write off ki ti'n gagn fer pou serten lannen. E nou pou war ki oditer ti'n fer sorti, ti 1.8 million, ti ena dan, mo ti'n vwar dan audit report, me selman sa bann stock i akimilasyon. Previous ones. Previous ones. Koumsi depi 2004 to 2019, bann kiksoz ki nou ti write off. Ok. Well, mo krwar nou'nn etabli ki mannyer ou bezwen go about procurement and managing, so nou'nn fini tyonbo sa de size. Prezan, i en kestion pou nou verifie prezan si ou ena sa sistem an plas ki ou pe dir nou ou ena an plas. Ok, Onorab Gabriel, nou pe apros towards lafin nou letan. Ou ena lot size ki ou bezwen amenn devan? Mersi, Mr Chair. Petet, ler nou pe koz fixed asset, lot, lot, ensidswit, ti ena enn linsidan ti arive le 4 avril 2019, kot Genetic Centre Grand Anse. Zis petet elabor enn tipe ki exakteman nou'nn perdi an term reveni kot sa sant. Mersi. Mersi, PS. E lor paz 69, fire loss remains incomplete. The assessment of the fire loss. Please send it. Mersi. Mersi, Onorab. Mersi, Onorab. Mersi, Mr Speaker. PS, mo vreman apresie sa promosion ki ou donn mwa, me ou fer mwa gagn problem. Mr Chair. Wi, ok. Mo pa kone akoz sa vinn dan mo latet. Akoz ou war mo kapav fer enn bon Speaker. Yes, Mr Chair. Departman i konfirme ki ti napa okenn pert pou bann koson kot sa sant zenetik. Ti osi ena enn follow-up an ekri, verbal avek lapolis e departman servis tenny dife. Me enn rapor final pa'nn gagn resevwar ziska prezan. E ena ankor travay ki ankor pe kontign gagn fer pou ki nou finaliz sa. So sa rapor final, zot pe esper li avek SFRSA? Yes, akoz ler ti ena sa dife, tou dimoun ti on site. E fode nou kontigne pou nou kapav gagn sa bann rapor. So, eski ou kapav antam enn korespondans avek SFRSA, anvoy nou enn kopi? Ou'nn fer? Yes. Ok, exelan. So, ou fer nou gagn kopi korespondans ki ou'nn anvoy kot SFRSA osi as well pou nou fer follow-up lor la. Onorab Gabriel, oubien Onorab Arissol, mo krwar ti ena kiksoz ti ena dan latet zot ti le met devan. Mersi, Mr Chair. Selman, li pa neseserman lor pwin ki Onorab Gabriel pe amene. Mo ti anvi zis, si ou permet mwa. Go ahead. Si nou retourn lor 2.3, PS. Yes. In regards to sa zafer plastic bags la, used to sell store items for a different amount below the threshold of 150,000. These payment amounted to 1.3 million. So, mo ti anvi kone, parski taler nou ti pe koz enpe lor store. E prezan la, ou ena enn sel dimoun ki'nn supply plastik ziska lavaler 1.3 milyon. Mo krwar ti a bon nou gagn enn ti explikasion kekfwa ki manier sa inn kapav esape, parski la mo pe get sa som, li plis ki sa ki ena dan store Boileau, avek plis sa ki ena dan store lezot landrwa. Lamitie Praslin. Mersi, Mr Chair. Mersi boukou, Onorab Arissol. So, PS, ed nou konpran sa discrepancy la. Mr Chair, mo fer reponn li la. Wi. Ok, Mister Chair, Mister Chair, mo fer mo store manager Anila, akoz nou ti koz lor la yer, ler nou ti pe prepar larepons. Mo les ou reponn, Anila. Pou fer note ki sa bann peyman ki ti gagn fer, i pa ti aplikab pou zis plastik. Sa bann peyman ki ti gagn fer, ti gagn fer pou fertilizers, snail pellet, rat block, plastik, Roundup, e osi pestisid osi. So, i ti napa zis plastik ki ti gagn inplike dan sa bann peyman. Me petet alor sa akoz ki lafason ki sa inn gagn kominike, inn zis plastik. Sa linformasion, i zis plastik la. Onorab Arissol, presize? I pa zis plastik. I pa ti zis plastik, li. Non, be zisteman, mo problem i sa. Parski sa ki mwa mo pe gete dan liv Oditer Zeneral, nine instances of monthly payment to one specific supplier of plastic bags used to sell store items for different amount below the threshold of 150. These payments amounted to 1,001.341703, and a possibility of splitting of the bulk procurement cannot be ruled out. Savedir, basically, the total was 1.3. Yes. 150 000 la pou plastik. I pa. So, non? Well, 1.3 pou plastik. I pou tou sa bann procurement. Ok, be, so kestion Onorab, se ki, si ou ti pou fer bulk procurement, then ou ti pou bizin al lo tender, al fer prosedir procurement. Me si ou pe fer li an bout, i pa si fasil pou countermand prosedir procurement. So, explik nou koumsi, akoz alor rapor pe koz zis lor plastik, me i pa'nn pick up. Eski zot pa'nn gagn donn sa linformasion Oditer Zeneral? Eski zot ena sa linformasion on file? Nou ena detay la, akoz avan sa rapor i sorti, oditer ti anvoy en draft kot nou, ki nou'nn kapav reponn enpe kestion lor la. So, la, sa rapor ki zot ti anvoye avan, bann keksoz ti pli detaye lor la. So, this is why nou ena sa bann linformasion ki zot mem zot inn dig up e ki zot inn war. Me selman, it was not all for plastic. Ok, non? Oditer Zeneral, petet ou ava explike. Selman mo kone odit ena enn prosedir, si ler odit i pa pick up sa linformasion, li pe fer odit, li pa pou raport lor la. Ou bizin ale fer ou travay prezan, explik odit pli tar. Nou vwar, nou konpran, nou konpran. Yes. Me selman oditer, li fodre sa linformasion, i la ler li pe fer son odit. Si i pa la, i pa pou war. Yes. Ou konpran mwa? Wi, nou napa sa linformasion. Nou ava fer ou gagne, Mister Herat, and then nou ava kapav interakte lor la. Bon. Me si mo ti kapav dir enn ti keksoz. Of course, ou kapav dir enn ti keksoz. Pou fer resorti ki bann procurement, lafason ki nou pe fer nou procurement pou lemoman la, nou pe sey fer fason pou nou kapav ameliore e fer fason ki tou nou bann keksoz ki nou pe vann, ki nou pe aste, si i pe tonm par lao 150 000, nou pe fer sir ki tou i al kot POU. Akoz swa parey nou'nn dir boner, PS inn dir boner, nou ti'n gagn sa, nou ti demann blanket approval, apre nou'nn gagn sans pou nou kapav from May to December last year, pou nou kapav fer bann direct bidding akoz nou bann prodwi spesifik e i ena serten supplier ki kapav ofer nou sa bann prodwi. So nou ti'n gagn sans pou nou kapav fer li ziska Desam. Me pou lemoman la, nou pe travay avek POU pou regarde ki lot fason ki nou kapav fer pou nou kapav fer nou bann procurement pas enn tipe pli vit, me selman anmemtan, go through the system parey i devret gagn ale. Mersi boukou. Mo krwar i pou ena enn bon pe travay pou zot fer, akoz zot fer kantite procurement dan diferan areas. Nou ekspekte ki zot kapav met sa an ord, me selman i ena serten linformasion ki nou pou ekrir ou, pou nou demann ou. Sirtou nou pou le update lor sa previous annual audit report 2018, ki nou pou donn ou sans pou ekrir nou e donn nou linformasion. I deza lor rapor, mo prezime zot inn fer serten travay. Malerezman, nou pa pou kapav kouver tou size ki nou ti ena kontan anvi kouver ozordi, akoz ena size ki relev dan domenn piblik e ki ti inportan ki FPAC osi gagn konpran kwa ki pe pase. Nou pou terminn la avek SAA pou ozordi. Nou pou rezwenn SAA a enn lot moman pou nou klarifie serten eleman. Nou pou ena enn diskision avek Oditer Zeneral lor serten eleman ki nou pa'nn kapav pran dan nou hearing ozordi. Nou pou bizin oditer osi ed nou, sirtou kot i konsern stocks and stores, pou nou fer serten follow-up vizavi stock level e vizavi bann kiksoz ki lor store, akoz nou tann serten konsern e nou le fer sir ki value for money en kiksoz ki primordial ladan. Avek sa, nou pou terminn la, nou pou pran en poz e nou pou repran 1h36, kot nou pou zwenn avek Seychelles Human Rights Commission, ki pou devan nou ziska probableman around 2h30. Apre dernie, nou pou pran Seychelles Revenue Commission. So, mo pou remersi PS Nancy avek son delegasion, Miss Born, Madam Kat e Miss Sestico, pou zot prezans e pou donn nou bann linformasion ki nou bizin. Mo demann bann manm ki lor FPAC ki anvi pran kontak spesifikman lor serten size ki zot inn war, pou fer Madam Clerk, Madam Deputy Clerk konnen, e nou ava ekrir SCA pou demann zot linformasion adisionel e si neseser pou zot repas devan nou avan ki nou terminn nou bann sesion public hearing. Avek sa, nou pou terminn la. Mo swet tou dimoun en bon apeti, bann ki pe al manze, e bonn kontiniasion lazourne pou bann ki dan zot travay. E nou a rezwenn 1h36. Mersi.